Haino Haiphadi जों दिनै खरकजा ताखुकनि हामजाकमानि कथमा एबा लाभ स्टोरी नो खोनालायनाय अ लाभ स्टोरी बेलायखिनो सेट एबा दुखनि कथमा aboni bagwi norok o kothoma no puilani simi paithak jora no khnawi tongnani bagwi ang norok no koyo teo kothoma khnamani bisingtwi kisasuk srungmung mani manani hinui ang kha khlaio aboni bagwi norok o kothoma no puilani simi paithak jora no kaham khlai khnawi tongdi hake phaidi जों o takhukni hamjakmani kothoma eba love story no khnawi naile siwano o takhuk salja facebook o खरकजा बरिनि फ्रेंड रिक्वेस्ट मानखा हाके ताखुक फ्रेंड रिक्वेस्ट न एक्सेप्ट खलाइनाखा आबनि उलाव हुनके ओ बरै ओ ताखुक न मेसेंजर तै खलायै टेक्स्ट रक खलाइनानि चेंखा हाके ताखुक बो फ्रेंड एबा बायप हाके टेक्स्ट रक खलाइ न तंखा आबो हाके न बरक फ्रेंड एबा बायप अंगै टेक्स्ट रक खलाइलायो सालजा हुनके ओ बरै ओ ताखुक न मोबाइल नंबर सानका हाके ओ बरै त ओ ताखुक न मोबाइल नंबर सानि तंखा खरकजा बायप अंगै हाइबन o takhuk bini mobile number no boriliya bo bini whatsapp number no simi riwi rikha whatsapp tui text khlailaya no hinui abo haike o takhuk a bri bai bayap angui no whatsapp rogo bo text khlailaika borok 2016 bisini february ni simi 2017 bisi jora abo haike contact tonglaika tei borok abo haike no text rok call rok khlailai tonglayo salja hingke o bरै o takhuk no sunggo nini ke kebo hamjakmani bरै rok toda tong hinui Phiya o takhuk ni hingke kebo hamjakmani bरै rok hingke gरै kho hake bo ani kebo hamjakmani bरै gरै kho hinui no saka o kok khnawi apro o bरै o takhuk no saka nini kebo bरै gरै kho hingke ani khoroksa manai tongo nongbo bai hamjaklaidi ani khoroksa manai bai hinui saka te o bरै bini Bwkhano thwngo o takhukni number no boriwi rikha text rok khlailai di hinui teo takhuk no saui rikha hake ulo o bwrwi Bwkhano thwngo o takhuk no sms text khlainani chengkha hake o takhuk bo a bwrwi bai text rok khlailai no tongkha haite haite no o takhuk a bwrwi bai hamjaklai bo thanglaikya o bwrwi bo takhuk no hamjago hinui saka haike no borok kokrok salayo text rok khlailayo ongui tonglaikya apruo o bwrwi khe class 10 no poriwi tongo teo takhuk hingke class 11 no abo haike borok 2017 bisini simi hamjaklai bisi kaisa wngkha ulo o bwrwi buma bupha bo borok hamjaklai tongmani kokno saui mankha te o bwrwi buma bupha bo o takhuk bai no kainani hinui tonglaikha aboni ulo o takhuk class 12 wngkha te o bwrwi khe metric exam renani swkang coaching go thangka apruo o bwrwi khorokja mare bini kaka klaimani bai o bwrwi no thepanani naikha tei achalabo o bwrwi no propose khlaika haibano o takhuk no hamjagi tongmani bagwi bo hingke gosiliya teo bwrwi nokni borok bo o kokno saimanmani ulo salaikya omo haita khlaidi bini hamjakmani chela tongo hinui abo haike o problem no borok solve khlailaikya hake abo haike o takhuk o bwrwi bai kahamke no hamjaklai no tonglayo Phiya jefro o takhukni class 12 final exam wnggo afro o takhuk kaisa samungmanui bo phatar hasteo thangnani nangkha abo haike o takhuk o samung no manui bo phatar hasteni kaisa Bangalore bo thangoi aro no bini duty khlainani bo nangkha hingke no bo thangna nangkha hingke no afro bo bini hamjakmani bwrwi no o kokno saka ang je thangnani nangkha Bangalore ang kaisa samung manmani bagwi hinui hake o bwrwi bo thangnani rwkha hake abo haike no borok o chela o takhuk thangnani swkang bini hamjakma bwrwi bai borok swmairok rwlaikha ang thangmani ulofano nung kebo bai ta hamjakli ano nung nasingui tongdi ang phaiui जों kaijaklainai hinui omo hairokke borok kwbangma no borok swmai tanglaikha teo bwrwi bo o takhuk no swmai rwkha angbo no nasingui tongnai nungbo aro thangmani ulo ano pogui ta thangdi omo hairokke borok swmairok tanglaikha hake o takhuk thangui paikha o takhuk thangmani ulobo borok kahamke no hamjaklai tongo tei o bwrwi buma phabo borok no kainani hinui no tongo hingke salja hingke o bwrwi o takhuk no kaisa help eba chubachu sanka bo jefro class 12 wnggo afro bo bini mobile painani hinui rang o takhuk no sanka
haike o takhok to bo isi kaijaknani ti bono se hamsagwi tongo hunkeba bo o bini hamjakmani bwrwi no mobile painani bagwi rok bo rang rohorka abo haike no borok ni hamjakma eba relationship kaham ke no tonglaikha aboni ulo haino hai o bini hamjakmani bwrwi college o ungfika haike bini hamjakmani bwrwi college o ungmani ulo haino hai o takhok no taisa chubamung sanfika abro o takhok no o bwrwi saka ang tabuk hunke kaisa laptop nangwi tongo nangano laptop pairi rohordi hine hake afrobo o takhok bini hamjakmani bwrwi ni kokno ihi hinya eba noria bo pai rohornai hine no gosiwoi bo bini hamjakmani bwrwi no laptop painani bagwi bo rangriwi rohorka Phiya abo haike borok hamjaklai tongmani ulo salja achomsake no o bwrwi o takhok no saka nang ano nakar sidi ang no hamjago hamjagyangya Haiphano ang nung baite relationship tong manliya eba ang nung baite kaijagi manliya hinai o kokno khna kan ke no o takhok belai ke no wana jaka tam mani ko nung ba asuke smai roi family asuk ang no hamjagi family nung tini tam ni bage om hai kok sa ni o takhok afron ke wana jagi sungka te afro o bri saka ihi ang no te hamjagi manliya ani ama babu song tabok nung ba kaina ni musung sagya tam ni hinke nin thani kaisa tabok gari bo korei rangri bo asu korei ani ama babu song tabok nono chachakliya ang tabok te khorokcha ani kaka khorokcha klaimani waisa ano propose khlainai ang bobaino tabok kaijak sinai hine afro o takhok no saka Phiya takhok belai kheno bwswk naikha Haiphano bujinani nailiya aba hai khlaino o bwrwi o takhok no yakari kalangwi thangka The Kokborok Disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Debbarma tabuk sana thangkan ke hamjakmani asa kotor unglia tabuk ni jorao bebak no naithok gonang kaham abo haino mang gobang nayo kebo kubui hamjakmano tabuk ni jorao rutuknai korikha aboni bagwi no tabuk ni jorao buni kebo ni bwkhano thwnglayo oma haike kebo ni bwkhano thwngo Phiya ba omo haike kebo ni bwkhano ta thungdi eba kebo ni bwkhano tek to tardi kebo ni thani kusubui chanani bagwi nang kebo no ta hamjakdi hamjakan ke kubui khlai hamjaknani thyasak bobai tongwi thangnani thyasak nang hamjakma mani tongnani obosno sinang chai togwi tongdi hage tini ni Kothoma norok bahai nangjaka abono rok comment khlai sadi te o video no kaisa like redi te obono share khlai di norok je mansak hage je Kothoma khna na musungnai rok te love story khnawi tongnani musungnai rok ani channel no tabuk no subscribe khlaina di norok jotono kaham korong no tongdi hambai